Singhason area mate Tikok Langso, nelitum polling center Tikok Langso 19 along nelitum kedamtang asong asong aphan chopahaidunlo. ASDC aphan ta pahaidunlo, Congress aphan ta pahaidunlo, sitame nelitum dak Bongrung arong along la-an akesung alanglitum nangchelangle, kopi apot done nelitum ning bipiklo labangke. Nonpu anta ning boppiklo. Laso pen aro non alanglitum si kejame cheji meme pu BJP aphan tame jok pen pahaidunlo, sitame alanglitum sitame rong nangchelangle, lata ning boppiklo. Lasi non abangke nelitum abangke arjapdun thippo, J I Kathar aphansi nelitum vote pi pen pahaidun ikpo. Lasi non kilik along alangli Amar Tisso candidate along ke nelitum ke cherapdun thekthelo. Pu-ansi neli lamthe ington ikkoklo. Dodam abang kelanglo. Non ako to nale kerasing dopo, kaita kabiderpo. Ke light le puta ili ko-an lo light ke, non lo ma ni ke bang sitame malom sedet lahai ani thengplak ke. Solar ta ho pini tho ko bang ta nangpipo ke pubom, bonta me ave ke ave nangle he. Lang sitame ring ta nanglepo pu ke pubom, bonta ring abang ta ave. Lahai abang ave ke ave, ahok lo alangliphan ta kasorsar alam ta kalilo. Si, kejok de ta li jokdun un bomlo sitame thang ason ta kelang abang ke ave, lahai pen mute kelang, ningje ke ningje dam, ingtung duk kali, ingtung o. Sitame alangli aphan pejokdun de tin tin ke nelitum ta kali le jokdun ulo. Mai meeting along ta nelitum dunde kali dun ulo. Neli ke pudam parlam kali, BJP atangka puke neli ke sikai sitame nelitum dun longle la, hang ta hanghe la. Lapen arleng pohai along ta neli ke pini si poisa to hangdun ta ho, ja ta ho puta ave. Lapen meeting ke nelitum dunde li, dak Tikok along an meeting di sitame nelitum dun u. Bonta me thang ason ta ave ke ave, ahok lo ko lama abang ke. Kesung keboi pusitame mane mane aphan bang rap tahai lo mene, sitame nelitum aphan kesung keboi puta nangrap ta ave. Bang ta bang, lasi bang ta bang ik-e. Ako Amar Tisso aphan ke pudam parlam ta kali. Monit langdet. Monit ke ante neli dampo te neli ke ingtam mathai nong non te neli ke. Lahai alam abang ta isi alam abang ke pudam mene. Monit langdetji pulote komat aphan langji ke ante laso alam ta ili arju dam mene. Monit aphan kelang kopi apotlo kelang ke. Kopi aning ite matha pensi ante laso monit aphan kanghonpo ke ante. Laso abang ta ili isi pen abang ke ningje ke ningje dam, ningje dam te, penang penung ke ke kuasai ta do, sitame neli abang ke hang ta hanghe, dam dam ke lang apot neli ke. O, mentu ni pen sitame nelitum ke hang ta hanghe, dam dam ke. Sita lapen bang jong, jong bom ahut ta nelitum aphan thang ason ta ave. BJP amuk neli hang ke thang ta ave la. Lapen BJP along nelitum hang dam puta ave la. Ladak Amarsing Tisso haidet pen nanglitum arong, ladak Bongrung arong vang iklo ma? Vang ve, vang ik, vang ik di. Oh, lapen komatne a leadership atum ta vanglo ma? J I Kathar ke vang ke. Oh. Lapen ladak BJP a workers atum haidet pen vang iklo ma? Vang ik. Vang ve di. Lapen ke ladak nanglitum non APHLC a candidate alangli vote jokje haihe aphrang alangli phong kam si vanglo? Vang ve pin lang sir. Kali APHLC J I Kathar sir. Batai si vanglo di? Vanglo lake. Oh, la first ke vanglo lake. Ke second abang ke. He, hala bang mute, bang, bang, ako bang thulo, ako bang ve nai pu alam aphan ikta kali. Bang hala ke jakong ave ili ketheklo. Ako jakong do tini bang ve le konasi do ni lor le dan amat thangta thik thekthedetlo. Suten alam pulote ahok lo he. Jokdam ingtungte, jokdam ingtungte mane jokje ko ana bang idu. Aphrang sitame nelitum ke iri ke. Te non kevangji MP election ke komat abang pu aphansi nanglitum vote piji, ma aphansi pahiji? Kathar aphan isi pipo. J I Kathar aphan ke di. Vote pipo. 100% lake. Napit arjan aphansi vote pipo ke di.